Yoshua ta adelia. Israelviwo xɔ Yeriko. Wotu Yeriko fagbo gongon le vɔvɔ̃ na Israelviwo ta, eye womeɖe mɔ na ame aɖeke be wòado go alo age ɖe eme o. Yehowa gblɔ na Yosua be, mieɖu Yerikotɔwo kple woƒe fia kple woƒe aʋawɔla sesẽwo katã dzi xoxo, elabena metsɔ wo de asi na mi. Nu si miawɔe nye, wò kple wò aʋawɔlawo katã miazɔ aƒo xlã Yeriko, du la zi ɖeka gbe sia gbe hena ŋkeke 6. Na nunɔla 7 ɖe sia ɖe natsɔ lãdzokpẽwo ɖe asi, eye woadze ŋgɔ na nubablaɖaka la. Le ŋkeke 7 gbe la, wò kple wò aʋawɔla katã miazɔ aƒo xlã dua zi 7, esime nunɔlawo anɔ kpẽawo kum. Ne nunɔlawo ku kpẽa zi ɖeka sesĩe ɣeyiɣi didi aɖe la, ameawo katã nado ɣli sesĩe, dua ƒe gliwo amu adze anyi, ekema miato teƒe sia teƒe age ɖe dua me. Yosua, Nun ƒe vi, yɔ nunɔlawo hegblɔ na wo be, mikɔ nubablaɖaka la, mia dometɔ 7 nakɔ woƒe kpẽwo, eye miadze Yehowa ƒe nubablaɖaka la ŋgɔ. Ale wòɖe gbe na ameawo be, mizɔ yi ŋgɔ, mizɔ ƒo xlã du la. Ame siwo lé aʋawɔnuwo ɖe asi la, nadze ŋgɔ na Yehowa ƒe nubablaɖaka la. Esi Yosua ƒo nu na ameawo vɔ la, nunɔla 7 siwo lé kpẽ 7 ɖe asi le Yehowa ŋkume la zɔ ɖe ŋgɔgbe henɔ kpẽawo kum, eye Yehowa ƒe nubablaɖaka la kplɔ wo ɖo. Ame siwo lé aʋawɔnuwo ɖe asi la dze ŋgɔ na nunɔla siwo nɔ kpẽawo kum, eye ame mamlɛawo dze nubablaɖaka la yome. Kpẽawo nɔ ɖiɖim esi wonɔ nu siawo katã wɔm. Yosua ɖe gbe na ameawo be, migado aʋaɣli o, migakɔ miaƒe gbewo dzi o, eye migagblɔ nya aɖeke o, va se ɖe gbe si gbe magblɔ na mi be mido ɣli, ekema miado ɣli. Ale wòna wokɔ Yehowa ƒe aɖaka la ƒo xlã du la zi ɖeka. Tete ameawo gbugbɔ yi asaɖa la me, eye wotsi afi ma dɔ. Yosua fɔ ŋdi kanya, nunɔlawo kɔ nubablaɖaka la, eye nunɔla 7 siwo kpẽawo le wo si la, dze ŋgɔ na Yehowa ƒe nubablaɖaka la, eye wonɔ kpẽawo kum. Aʋawɔla aɖewo dze ŋgɔ na nunɔlawo, eye mamlɛawo kplɔ nubablaɖaka la ɖo, le esime kpẽawo ganɔ ɖiɖim ko. Ale wozɔ ƒo xlã du la zi ɖeka le ŋkeke 2 gbe, eye wogatrɔ yi asaɖa la me. Wowɔ alea ŋkeke 6. Le ŋkeke 7 ƒe fɔŋli la, wogadze mɔ, ke azɔ ya la, womegaƒo xlã du la zi ɖeka o, ke boŋ woƒo xlãe zi 7. Esi woƒo xlã du la zi 7 la, nunɔlawo ku kpẽawo sesĩe ɣeyiɣi didi aɖe. Yosua ɖe gbe na ameawo be, ɣli neɖi, Yehowa tsɔ du sia na mi. Yosua gblɔ na ameawo do ŋgɔ be, miwu ame sia ame, negbe Rahab, gbolola kple ame sia ame si anɔ eƒe aƒe me la ko, elabena exɔ na míaƒe ŋkutsalawo. Migaha naneke o, elabena ele be míatsrɔ̃ nu sia nu gbidigbidi. Ne míewɔ alea o la, dzɔgbevɔ̃e ava Israel dukɔ blibo la dzi. Ke woƒe klosalo kple sika katã kple nu siwo wɔ kple akɔbli kple gayibɔ la, woakɔ wo ŋu na Yehowa. Eya ta mitsɔ wo va de Yehowa ƒe nudzraɖoƒe la me. Esi ameawo se kpẽawo ƒe ɖiɖi sesĩe la, wodo ɣli sesĩe abe ale si woate ŋui ene. Tete Yeriko ƒe gliwo mu dze anyi, eye wokaka le wo ŋkume. Israelviwo ge ɖe du la me bibibi to afi sia afi, eye woxɔ du la. Wotsrɔ̃ nu sia nu le dua me, ŋutsuwo kple nyɔnuwo, ɖeviwo kple ametsitsiwo, nyiwo, alẽwo kple tedziwo. Wotsrɔ̃ nu sia nu keŋkeŋkeŋ. Yosua gblɔ na ŋkutsala eveawo be, miwɔ miaƒe ŋugbedodo dzi, miyi miaxɔ Rahab, gbolola kple ame siwo katã le eƒe aƒe me la ɖe agbe.
ŋkutsalawo yi ɖatu Rahab, eye woxɔe ɖe agbe, kpe ɖe fofua, dada, nɔviawo kple ame siwo katã nɔ egbɔ la ŋu. Wona ame siawo nɔ Israelviwo ƒe asaɖa la godo. Wotɔ dzo du la kple nu siwo katã le eme la, negbe klosalo kple sika kple nu siwo wowɔ kple akɔbli kple gayibɔ la ko wolɔ yi ɖada ɖe Yehowa ƒe nudzraɖoƒe. Ale Yosua na Rahab, gbolo la kple eƒe ƒometɔwo siwo nɔ egbɔ le eƒe aƒe me la tsi agbe, eye wotsi Israelviwo dome va se ɖe egbe, elabena Rahab ɣla ŋkutsala eve siwo Yosua ɖo ɖe Yeriko. Ɣe ma ɣi la, Yosua ka atam vevi sia be, ame si agbugbɔ Yeriko du sia atso la, fiƒode sia ava edzi le Yehowa ŋkume. Atsɔ via ŋutsu ŋgɔgbetɔ aɖo eƒe gɔmeɖokpewoe, eye wòatsɔ via ɖevitɔ ƒe agbe atsɔ ade agbowo du la nu. Ale Yehowa nɔ kple Yosua, eye eƒe ŋkɔxɔxɔ kaka ɖe anyigba blibo la dzi.